is Nathan Johnson. I'm 16 years old. I'm from the United States. I like to play soccer, and I'm super excited to be with all of you here today. Me gusta mucho jugar fútbol. Estoy muy emocionado de estar con ustedes hoy. Today we're going to be talking about Jesus and his life and about his life, his death, his burial, and his resurrection. Hoy hablaremos acerca de Cristo, acerca de su muerte, su vida y su resurrección. So Jesus was born in a manger from the Virgin Mary all the way over in Bethlehem. Entonces Jesús nació de la Virgen María. He grew up as a carpenter, but when the time came, it was time for him to start his ministry. Y al principio era un carpintero, pero conforme pasó el tiempo era momento de que él iniciara su ministerio. All throughout his ministry, a lot of people really loved Jesus. Durante su ministerio mucha gente llegó a amar a Jesús. They loved Jesus because of all the things he did and how he acted towards them. Lo amaban por todas las cosas que él había hecho por ellos y por la manera en la que él actuaba. Jesus went from town to town teaching all the people and healing them in glory. Él iba de ciudad en ciudad enseñándole a todas las personas con las que se topaba. People loved to come and hear Jesus preach because he was just so different from everybody else that big crowds would gather to hear him. Y a la gente le encantaba escucharlo. Grandes cantidades de personas se reunían solo para oírlo. On top of that, Jesus would also heal the crowds. On top of teaching them, Jesus would also heal the crowds. Y aparte de enseñarles, él los sanaba, les curaba sus enfermedades. He also performed many miracles. Y también hizo muchos milagros. He could change water to wine. Convirtió el agua en vino, He could heal the sick. sanó a los enfermos, He gave people sight. dio vista a los que no podían And ver. he raised people from the dead. E incluso resucitó personas. Everybody, a lot of people just really loved Jesus. Así que muchas personas de verdad amaron a Jesús. But there were others who did not love Jesus. Pero había otros que no le amaban. There was a group that was trying to persecute Jesus and kill him. Había un grupo que lo perseguía y que quería matarlo. And when the time came, the group was trying to send soldiers to arrest him. Y cuando el tiempo vino, el grupo quiso enviar soldados para que le arrestaran. So soldiers went and arrested Jesus and brought him in. Así que le arrestaron a Jesús y se lo llevaron a la corte. He was proved guilty, and so they decided that they would crucify him. Entonces se decidió que lo iban a crucificar. So they whipped Jesus, they beat him, and they made a crown of thorns and put it on his head. Así que le golpearon con látigos y le pusieron una corona de espinos en su cabeza. And when the time came, they crucified Jesus. Y cuando llegó la hora de crucificarlo, They nailed him to the cross, and he just hung there. lo clavaron en la cruz y él estuvo ahí colgado. He eventually died, and then they took him down and buried him. Entonces él murió y lo bajaron y lo enterraron. They rolled a big stone in front of the tomb to seal it. Pusieron una gran piedra en frente de la tumba para cerrar y sellarlo. But later that day, 3 days after Jesus died, some disciples went to his tomb to check on him. Pero después de 3 días, sus discípulos fueron a la tumba a ver cómo estaba el entierro. But when they got there, the stone had been rolled away, Pero cuando llegaron, la piedra había sido movida and Jesus' body was nowhere to be found. y el cuerpo de Jesús ya no estaba ahí. And they were all wondering, where is Jesus? Y todos se preguntaban, ¿dónde está Jesús? Mary was with the disciples when they went to the tomb, María estaba con los discípulos cuando fueron a visitar la tumba. and Jesus appeared to Mary, Y Jesús se le apareció a María. and he told Mary and all the disciples, I am resurrected, go and tell everybody else. Y le dijo a María y a todos los discípulos, yo he resucitado, vayan y digan a los demás. So Jesus is now resurrected, and he also appeared to his disciples after his resurrection. Así que él revivió y le apareció a sus discípulos después de él. He said, look here, feel the nail prints in my hands. Él, Count my feet. él les dijo, mírenme, vean los huecos de los clavos en mis manos y en mis pies. So Jesus is now alive and living today and has a new resurrected body. Así que Cristo está vivo hoy y él revivió y ahora está con nosotros. So the question is, why did Jesus die? Así que la pregunta es, ¿por qué murió Jesús? Well, Jesus died for all of us, everybody in this room, everybody in the whole world. Así que Jesús murió por todos nosotros, todos los que estamos aquí y por todo el mundo. Because everybody in the whole world is a sinner. Porque todos en el mundo somos
sinner, the penalty for sin is death. Y como todos somos pecadores, la paga del pecado es muerte. Not just the bodily death, but a spiritual death as well. No solo la muerte física, sino también la muerte espiritual. But God doesn't want you to have spiritual death. Pero Dios no quiere que ustedes tengan una muerte espiritual. He loves you so much that He sent His only Son to die for you, so that you could have eternal life. Él los ama tanto que envió a su propio Hijo a morir por ustedes para que ustedes tuvieran vida eterna. So if you trust and believe on Jesus, then you will have eternal life. Así que si ustedes creen y confían en Jesús, tendrán vida eterna. And if you want that today, then you can have that. Y si ustedes quieren tener ese regalo o aceptar ese regalo, ustedes lo pueden tener. That's it. And then we're going to do a mime. We're going to do a drama. Questions first or drama? Yeah, do the questions.